Aba minisiture y'obuhingi n'oburiisa barikubuganaho n'abariisa b'enjoki omu disiturikiti ya Bushenyi borekire okukwatwaho ahabw'emirimo y'abantu ekyendiize enjoki omu bicweka bingi by'eihanga. Mbwenu tube twine okukyendeera kuhango kw'enjoki. Emyaka ebaire neerabaho, tushangire ngu enjoki niziguma nizituuba, nizituuba. Aba nibagira ngu ahatari njoki, okusharuura bingi nikuza kuba ekizibu ahabw'okuba ebimera nibyija kubura kwema. Abahingi nibazifuuhirira baziitira omu misiri. Mbwenu kandi omwe wabura kukimanya ngu enjoki zaaba zitariho ebihingwa tibikaayera na munonga ebihingwa ebirikurugamu enjoki I mean ebirikurugamu enjuma. Ebihingwa nk'omwani, nka ovakedo, nk'emiyembe, obutunda. Byaba bitaine njoki zikabihiima tibikaayera. Enshonga egi eyegyekyeriirwe abarikufuuhirira ebihingwa n'emibazi etari emwe n'emwe. Ebitukurya byona ebi n'emyata ey'omu rutookye ngu bagurabize. Ku waakufuuhirira omwata gw'omu rutookye gufuuhirire ogutakarabize. Ku orikufuuhirira gurabize oitiramu n'enjoki. Ahakuba abantu tibakyenda kuhinga nibenda kufuuhirira titukubazibira kwonka nitubashaba bamanye omugasho gw'enjoki n'omugasho gw'emibazi. na n'oku twakubaasa kutuura na twena tukareba ngu twena twabaho. Kandi ekindi omutindo gw'obwoki gutasiisikara ahakuba abantu abaheeru batandikire kwanga obwoki bwaitu ahabw'emibazi ei turikukozesa. Kandi tikugira ngu itwe nitukozesa omu njoki boona nibagikozesa omu bihingwa. Nkaasabire ngu abarikutukorera emibazi y'okufuuhira omu bihingwa, y'okufuuhira kwita emyata batuyambe bakore emibazi eyaakubaasa kuba neehikaana na bimwe n'aha njoki zaitu ezi turikuriisa kureeba ngu yaita omwata, enjoki ku zaazayo zirikuza kuhuuma tizaafa. Abarikushuubura obwoki nabo beehanangiriziibwe okwetantara okutabura obwoki n'ebindi bintuntu. Value addition emirundi mingi ningira nimwikirizana nanye abantu nibatamu abamwe nibatamu obwoki nibatamu shukaari. Noogura obwoki oza kureeba shukaari yaaguma aha nju waaba n'okubuhezamu. N'okutamu nk'ekigiiko ngu oharagate nibiba bigumire oreeba ngu lazima obu ti bwoki. Mbwenu bantu mwe reka tukore omutindo. Gashakwa Ben Muhoozi.